Kiedy kierowałem wycinaniem żył, podczas innych rozmów, wasza wielmożność poczynił wzmiankę o wiosce nazywanej Salzbrunn. Badając pochodzenie nazwy, zrozumiałem, że swoją nazwę wzięła ona od słonego źródła, które tam bije. Widziałem całe szczawno, przez które płynął szczawnik dzielący je na dwie części. Ożyła gospoda pod koroną, sąsiadujący z nią dworek elizejski, hala zdrojowa i jej studniarze. Teraz zrozumiałem, gdzie ukończyłem prawdziwą naukę. Stare, na nowo odkryte bogactwo przetrwało całe życie i jeszcze do dziś nie zostało wyczerpane.